Salum, Horas. Ada orang so tamulai parmenggota matengao maita di Bagasar roh tawi. Amin. Mari dia bisa nomor sia ayat sada 22. Dohot gorni tondi parbadia nat mo palangit dot tanoon. Amin. Nunga di paboton ibana tuho ale jolma manang aha na denggan jala manang aha na niluan ni Jehova siak ko ima na manggulaon uhum sabing dot holong niroa di habasaon jala marpangalau haserepon maradupod di Batam. Haleluya. Martang yang mahita ale tuan debata amanami na di Banua Gijang saileoma tuhami roha natogu nabadia pikiran nadenggan dot roha naringgas
pasauton ulaon nadinggan saya leod dame tuhami asa sonak kami mangolu di bagasan pangudnim saya marsigat tuhatam mahami maradopo saluhut musunami saya ramoti jala perugoi mahami mari ite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul maita. Pati di minggutta sadarion ima nata surat di pati parjolo dohot lapatanna ahu do jahoba de batam ninna de batatta dang jadi marakub ahu bainomu de batam dia do lapatan ni odo ikonu biar hatta jalau molong jalau pos mida de bata asamida nasa nadong atong kerap dogong itu di bata lamang gulau nobar tu pajik nai ale Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangula nobar tu pajik mi amin. Tataputi madosatta martangiang mahita ale amanami jala de betanami na di banua gijang pargogo nasuhatu dosan padinggam bahasa doho jala rodi saliling na do asini roham sai marmuhati maroham di hajaton nami jala saya unang be ingot akka dosa nami ay jot do hami mardosa marado pokok jala jot do husungguli hami rimasmu
marhite sian pangaleson nami di hatam. Ale Tuhan Jehova, saya unang pangutingop pangalason nami, unang alang asinoroham, saya rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jelasnya dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabang ni bata tahinggot Tuhan san dosata mukopita gabi dosa do ibana naso tumanda dosa di bahit di bata asaga bahati goran di bata hita barhite ibana hasang kapom ma di bata na di kijang udul maita tabegi ma kor sekolah minggu.
Mari deh kita. Epistel di Minggutta Sadarion imata surat di Kolose 2 amukka mesian ayat onom 1 10 sia. Kolose 2 amukka saya onom 1 10 sia tajama margati soreng. Ope songon pajak komuna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparangi di bagasan ibana. Gabe marurat jala pinahuli-uli mahamu di bagasan ibana. Togu marhapor seaon, hombar tunani ajarhon tuhamuna, lumobi mahamu maroha mauliate. Jaga mahamu, sotong dia gode bahamu, maritehite hata bisuk-bisuk, dot hata lesem, naso maripola. Hobartu tonatona ni jolma, manghuton sisiani hasyanganon dada manghuton Kristus. Ai di bagasan ibana do maringanan sandok gokni hadebataon marupahon daging. Di bagasan ibana sahat nang tutu nang tuhamu haguk nai. Ibana do ulu ni nasa hamuliaon do panggunggumion. Laos di bagasan ibana do hamu tarsunat. Dada binahen di tangan, lau manangga pamatang namar dagingon. Binahen ni personaton nasian Kristusido. Airap tertanam dohamu do ibana dinatar didi ihamu. Laos di bagasan ibana do rap hamu di pahehe. Dinagabe porsea hamu dahugon ni debata napaheon ibana sian akka namate. Asahamu nong mate di bagasan akka pangalasion dohot di bagasan sibuk naso tersunati rapon ibana dohamu di pahehe dinasi sesanai na mangalosiota. Di sesado surat tanganina dopak hita ima kapati na maralohon hita di padau doi ilohoton tu silangi. Di pupusi do akka hamuliaon dohot panggonggomion patar do di patotodur hon nasida di paibangon do nasida natalui. Ope unang ma dumi halak hamu siala si panganon manang si inumon manang siala pesta manang poltak ni bulan manang alani ari sabat pe. Halinuni akka nanay rodoi alai Kristus ido napuna badan. Tung unang mahamu di lesani halak nagiyot paula-ula na serep jala sumoba akka suru-suruan ditarengahon na pinaburnang ni rohana daging na. Alai dang di parsigantungi ului aisiani lama godang marguru tu debata sandok pamatangi nani urupan jala pina domu ni akka urat dohot ihut iho. Ido sahakna martua do natumangion hatani debata jalan na peoksa. Amin.
Tahdako mahapor seotai songon na hitidakko ni dongatta sapor seot di sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan nat mo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata nasasadai iman tubuhun ni si Maria naga-begabea siaton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na may tarpajul ibana di hau pinarsilang na tuat tumanunaturu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik surgo lahundul siya mundi bata Jehovah amanai pargogo naso hatudusani di sima ibana pengulah sugut tutanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea itod di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akka na badia doho di haisani dosa doho di hatai na madok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate doho di anguluan nasora suda amin putul mahida tabagi matiting na masa duriatta di bogasan mingguon. Shalom. Oras manahita saluhutna tarlumobi di ruas na baru odope madohoti par minggu di bagas joron on dongata manebata toktong ma tajaga prokes asa terhindar hita sian COVID-19. Tabigema titing ni huriatta di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu paono pondung trinitatis dohot topik debata nasatia di bagasan holong na paduahon pakobasion ni padita resort sadarion minggu tanggal 24 Juli 2022 padita HKBP Resort Mampang Perapatan Awang Pendeta Sang Hormat Banjarnahor Marhobas di HKBP MT Haryono na patuluhon dak dana nasorang na di hari Jumat tanggal 22 Juli 2022 di basa-basa hotuhata do sadada dana boru di tonga-tonga ni keluarga Hendra Saur Martua Silitonga Inang Nancy Natalia Margareta Boruta Barat alamat nasida Jalan Haji Sulaiman Badahan Sawangan Depok Perumahan Alu Mutamat Regensi RT 2 RW 16 nomor B Tolu sektor Sada hipas dodak danaki suang songoni natorasna paupaton peliat tujolo hobartu surat ni opui eporus nomor pitu 2 garing L13 garing NI garing 2022 taringot tu bantuan khusus untuk pelunasan utang ke dana pensiun melalui aksi khusus sadarion minggu tanggal 24 Juli 2022 naing pato-paut tado persembahan khusus tujolo laho tu haperluan pelunasan utang tu dana pensiun palimahon panitia ibadah liturgis variatif HKBP Mampang Perapatan Hobar tu hasil sermon perhalado di hari Jumat tanggal 24 Juni 2022 dohot di hari Jumat tanggal 22 Juli 2022 taringot tu ibadah liturgis variatif HKBP Mampang Perapatan pinato bohotohon maturuas ni huria HKBP Mampang Perapatan naeng patupaut tama permingguan variatif di hari Minggu sehali sabulan mamuk kamai di ujung ni bulan Agustus sadarion Minggu tanggal 24 Juli 2022 dung sidung wartaon jahahonodo SK Panitia persiapan ibadah liturgis variatif HKBP Mampang Perapatan di permingguota sadarion pinangido manasida non asa martangi-tangian unang pola jongjong mananga tujolo
Napa onopon pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 26 Juli 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Pado pertanyaan sektor di sektor sada di bagas ni keluarga H Simbolon, keluarga H Tampu Bolon, Boru Sihotang, Maringanan di Gedung Serbaguna. Napa pituhon patanakon hatani debata menang PHD di hari Kamis tanggal 20 Juli 2022 pukul 10 pitu WIB naing patupaon do PHD Paropuan Maringanan di Gedung Serbaguna di sosohoma tu aka Paropuan Asaria Madohoti PHD di hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022 pukul 10 sia WIB naing patupaon do PHD Ama Maringanan di Gedung Serbaguna ni sosohoma tusude amani huriata asaria ro madohoti PHD pawaluhon maka tidakon haporsiaon pinabotohon tusude ruas ni HKBP Mampang Perapatan mamuka di hari Minggu 10 Juli 2022 nunga dibuka pendaftaran parguru malua tahun ajaran 2022-2023 tu ruas nanaing mendaftar tu anak koni ruas nanaing mendaftar gawe peserta asa mengisi formulir jala di pasahat mai tu situa sektor nabe. Kegiatan belajar mengajar katekisasi sidi akan dimulai pada bulan Agustus tahun 2022. Pasiahon Pesta Gotilon 2020 sada ganu taon do saya tapatupa Pesta Gotilon. Pesta Gotilon puncak ni huriata ima di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022. Marpardomuat tusi di patupa panitia Gotilon 2022 lo pencarian dana dalam lahu mengurupi ulau ni di patupa do parjolo bajar sektor dohot kategorial obar tutiki nauk tinot tuhon di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 bajar seksi Naposo. Paduahon penjualan kaos Gotilon, penjualan payung, celengan keluarga, dan silua sektor. Pinamotohoma tu sudah ruas di huria ke Mampang Perapatan, asa di bagasan hasadaon hita, mengurupi partisipasi, lahu mendukung ulauni mauliate. Pasapuluhon kursus merangkai bunga altar, hobartu program seksi Paropuan 2022, pinabotohon turuas ni HKBP Mampang Perapatan di hari Jumat tanggal 5 Agustus 2022 pukul 10 WIB Maringanan di Gedung Serbaguna naing patupaudo kursus merangkai bunga altar oleh Ibu Kristina Endang manang koordinator merangkai bunga Sian Gereja Katolik Santa Matias Lebak Bulus. Di ruas nanaing madohoti boy menghubungi inang nyonya calon situa nadeak inang Rina Boru Samosir manang nyonya Situmorang Margareta Boru Sinurat pendaftaran labat ima hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022. Nah pas 10 sadahon ibadah puncak anak sekolah minggu di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 pukul 10 WIB Maringanan di Sopomar Pikir HKBP naing patupaudo ibadah puncak anak sekolah minggu HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Napa 12 hon ruas nomor sahid. Tabuan ma di bagasan tangyakta ruas nomor sahid nyonya Panjaitan inang Bertua April Saraswati Boru Pardede sektor 5 dirawat di RSUD Pasar Minggu. Hatani debata pasahat hamuma dalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon Pesalmen 37 ayat 5 pasap pelutuluhon ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriatan nawar ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata di tangan nasia mudo gajang ni umur jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon poda tulu ayat 10 parhepengon terlampir akapelean hamulateon dohot nasing nasujinaha di titingon taida ma di horotas acara na adong di hitabe songoni matiting di huriat tadi bagasan samingguon tuhat tama nama masu-masu
Nijahoma surat keputusan taringot tu pengangkatan panitia persiapan ibadah liturgis variatif di HKBP Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan. Surat keputusan ketetapan nomor 44 garing SK strip PP strip angka Romawi 4 garing 08.10 garing angka Romawi 7 garing 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta Raya yang berkedudukan di Mampang Perapatan Jakarta Selatan membaca dan seterusnya memperhatikan 1. Hasil sermon Parhalado HKBP Mampang Perapatan pada tanggal 24 Juni 2022 dan tanggal 22 Juli 2022 tentang pemilihan atau pembentukan Panitia Persiapan Ibadah Liturgis Variatif HKBP Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan, menimbang perlunya mengangkat dan menugaskan Panitia Persiapan Ibadah Liturgis Variatif HKBP Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan untuk mengemban atau melaksanakan tugas pelayanan dan segala kegiatan yang berhubungan dengan persiapan ibadah liturgi variatif di Gereja HKBP Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan, memutuskan dan menetapkan mengangkat nama-nama yang tersebut di dalam lampiran surat keputusan ketetapan ini menjadi Panitia Persiapan Ibadah Liturgis Variatif di HKBP Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan, terhitung mulai diterbitkannya surat keputusan ketetapan ini. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat dan disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Apabila terdapat kesilapan atau kekeliruan dalam surat keputusan surat ketetapan ini akan ditinjau kembali dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 24 Juli 2022, Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM, stempel dan ditandatangani. Lampiran surat keputusan ketetapan Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan nomor 44 garing SK strip PP strip angka Romawi 4 garing 08.10 garing 7 garing 2022 tentang Panitia Persiapan Ibadah Liturgi Variatif HKBP Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan, Distrik 8 DKI Jakarta. 1. Penanggung jawab Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan. 2. Parhalado HKBP Mampang Perapatan. Koordinator Dewan Marturia Situa Res Roberto Halomoan Sinurat, Dewan Koinonia Situa Marcelina Boru Siregar. Seksi-seksi 1. Seksi Worship Leader dan Song Leader. Koordinator Nyonya Tampu Bolon Lasmi Kristianti Boru Sihotang Sektor Sada. Anggota 1. Nyonya Siregar Lince Boru Samosir Sektor 2. Anggota 2. Ricardo Pandapotan Sigalingging Sektor 2. Anggota 3. Yuniartas Tumorang Sektor 3. Nyonya Sihite Lis Jenny Mary Boru Marbun Sektor 4. Nyonya Stumorang Saorma Margareta Juni Kaliana Boru Sinurat Sektor 4. Tiur Ayuningsi Oktaviani Purba Sektor 4. Hartasia Susan Panadea Simajuntak Sektor 5. Medwina Teresia Herlina Samosir Sektor 5. Anggota 9 Valesita Tenesia Zafira Boru Sihombing Sektor 5. 2. Seksi Tata Ibadah. Koordinator Nyonya Calon Situa Nadeak Rina Magdalena Violeta Boru Samosir Sektor 5. Anggota 1 Nyonya Sintua Lumban Tobing Oli Marisi Lumongga Boru Hutauruk Sektor 1. Cynthia Veronica Hetzelia Boru Manalu Sektor 2. Nyonya Samosir Dewi Nita Agustina Boru Siahaan Sektor 5. Anggota 4 Nyonya Pardede Shirley Boru Sirait Sektor 5. 3. Seksi Musik dan Sound. Koordinator
Joshua Panangian Purba sektor 5, anggota David Jordan Salomo Suparno sektor 1, anggota 2 Surya Andreas Manalu sektor 1, Jesse Hasudungan Siagian sektor 3, Marsio Dimitri Syahaan sektor 4, Nyonya Purba Karmila Boru Pardede sektor 5, anggota 6 Henseba Parsaoran Sihombing sektor 5. 4. Seksi Publikasi dan Sosial Media, Koordinator Anna Teresia Siahaan. Anggota 1 Sheila Prima Oktarini Saima Mora sektor 3, Destron Stumorang sektor 3, Julius Caesar Marbun sektor 4, Hana Marliana Doda Priskila Huta Barat sektor 5, Herlidia Angela Simajuntak sektor 5, Jonathan Manuli Ambarita sektor 5. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 24 Juli 2022, Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM, tertanda dan distempel. Songonima titing di Mingguta Sadarion Martangyang Mahita. Puji-pujian mardongan haumulateon di pasa troanami tuho di bata amang pardenggan bahasa. Mulai tema Tuhan di padonganim di hami di minggu-minggu nasaltu sahat tutikion boy hami di dongani ho marsaor di bagasan minggu nami sadarion. Alani Tuhan di permingguan namion nunga hubige kami titing namasa di hurian nami. Ho mana madongani Tuhan asa mardalan sude. Nani prograpon ni huriam di perdalanan ni huriam asa tondima namangiring nama dongani hami lahu mangulahon sude aka program-program na nae siulahonon ni huriam mulate dohu pasa trohana mi Tuhan di naung di palumehoko sadadak danak boru di tonga-tonga ni keluarga ni amang Hendra Saur martua silitonga inang boru tabarat. Mulai tema hipas dodak danaki suang songoni natorasna. Alani mangido hami Tuhan asa gabe anak nasibuan guarmu ma anak kon na ni palomehonmu tunasida. Pergugui keluarga Tuhan lau padimun-dimun ianakon na pinasahatmu tu keluargai. Tuhan di kegiatan hurian nami Tuhan. Ima na bayan pesta gotilon. Homa nama dongani ukap rohani ruas Tuhan asa bui mangalean parbue patunumaan naniula Tuhan laho madalaton kebutuhan ni huriam di HKBP Mampang Tuhan patudu akaroha donatur na ukap rohana asa bue hiu penuhi hami nanaing kebutuhan ni huriam nang di kegiatan ibadah liturgi variatif Tuhan naung ijahahon nakaning akapanitia naung rade rohana laho mengemban tugas nadinggani Tuhan pargugui panitia Tuhan asabui gabe uap na khusus di jolom aka nanaeng si ulahonon ni panitia mabain ibadah lau pasangapon guarmu nang pertangyangan sektor Tuhan di bagasnya mang keluarga hari tapu bulun inang boru siotang asa homa tong namian di acarai tuktuhi rohani ruas Tuhan nabui ukap rohana sida asa bui rap marsaor laho patubegeon hatam di partangyangan nang di kegiatan nami Tuhan di bagasan sadarion napapungu pilihan tujuh hami lau pengumpulan dana tu dana pensiun homa na mian Tuhan asa ukap rohani ruasmu memilihon na bui dipilihon na sida Tuhan tuhodo pastor nami sude ruasmu talumomi inang namar sahid Nyonya Panjaitan bertua Eprin Saraswati Boru Pardede sian sektor 5 natongon waing dirawat di rumah sakit umum daerah Pasar Minggu Tuhan mangido hami Tuhan asa paso-paso obat dot alat na dipake bayan hama malum ni inanami asa buhay hay marsaor di aka ari nanaing mangihut ali Tuhan udang dope nek si pangidon nami alay na pos dorohan nami di motohode Tuhan todim to di purbadian mana pasato ko tuho Tuhan
asa bui hujalo hami aka pasu-pasu nana eksele honom muda petu hami ale Tuhan debata pardosa na gudang rohami alani jumulo sesa dosa nami na gudangi ale Tuhan asa unang tarabat pasu-pasu nana pasahatom muda petu hami upasata mitangiang rohot ele-ele namion mulan mangasahon gua nenak mu Tuhan Yesus Kristus amin. Horas Mari demaiza sabil papungupelian sadaa sadawi. Bye.
Dami ni dibata na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, dibagasan Kristus Jesus tuhatai. Amen. Horas madihita. Hata ni dibata jamita di mingguta sadarion, ima minggu pawanop pondung Trinitatis, tarsurat ma di buku panurirang Hosea bidusada, mamuka masian ayat 2, rodi ayat sia. Hata ni debata buku panurirang Hosea bidusada ayat 2, rodi sia. Mula ni hata ni Jahoba marhite-hite si Hosea, ninna Jahoba ma tu si Hosea, lao maho buat masada buru-buru si babi jalang, dohot akka tubuh ni si babi jalang, ai say didak dati isi ni tanoido marmainan marbalik sian Jahoba. Jadi lao maibana jala dibuat masih gomer boru ni si diblaim, gabe-gabean mana sida jala ditubuhon di ibana sada anak. Dungi didok Jahoba matu ibana, jou ma gowarna si Jezreel. Ai otik nari marlulu maau di akak utang mudar ni si Jezreel, tu pinopar ni si Yehu, jala ahu pasiapon harajaon ni pinopar ni Israel. Jadi di ari nasasadai ponggol honokku masior ni Israel di rura Jezreel. Dungi gabe-gabe mamusema boru-borui, jala ditubuhon sadabur, dungi didok Jahoba matu ibana. Jou magowarna nai sohinasian, ay dangbe marpangulahi rohakku tu pinopar ni Israel, manang marpamuati rohakku tu nasida. Alai marpangulahi marohakku anggo tu pinopar ni Juda, jala paluauku nasida marhite-hite Jahoba debatana sidai. Alai dang paluauku marhite-hite Sior, manang podang, manang hamusuon, manang hoda, manang jolma parsi hudul pe. Jadi duk sirang susu, nai sohinasian, gabi-gabi muse ma boru-borui, jala ditubuhon sada anak. Jadi ninna Jahoba ma, jou magwarna lo ami, aidang bangsokku hamu, jala dang hamu napuna au, idu hatana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, dohot sudi tahe akan naposobulung naro marminggu di bagasan sadarion mames tahun hangoluata, dohot sudi tahe akaruas ni huria nasoboi do perap dohot hita marpungu di ingananon nama dohoti permingguan sian inganan nabi, hata ni debata natar surat di buku panurirang Hosiai, pitor laho marohata mabuan rohata laho marningot, isedo debatanga, isedo Tuhan Yesus, isedo tod di perbadia, naung upasu-pasuhon akan nauli di bagasang ngoluta, naung papungu-punguhon hita songon bangsona, naung papungu-punguhon hita songon ugasan na arga di ibana. Alani di bagasan partikian si songaingon, idaot tama, iya debata, tuk sohehado ibana dang marnida tu sude panggulmitan ningoluta. Iya debata say di parroha hodomanat sude akan amasa di bagasan ngoluta. Ido uban na say ro ibana, ido uban na say di pasahat ibana, hatana pabahenanna dohor sudelan na asing na boy patupaon ni debata, tunggolo ni jolma anggiat gabe mulak jolma himana da dirina, songon na tinopa ni debata gabe ugasan na denggan di ibana. Di bagasan mingguta sadarion, di hata ni invokasyo na ni hatahon ni paraged dan nakit tuhita, takas do disungguli, dung rode bata tu tonga-tongata, marhite hata marhite-hite guardi de bata ama, pitor tajuho do invokasyo namadok, ay aha do na hinirim ni de bata si ulaw ni jolmai, aha do hinirim ni de bata sian ngolum, aha do hinirim ni de bata siya sude panggulmitan ni ngolum,
sadado imalaho mangaradoti uhum dohot mangulahon hati goran. Mangaradoti uhum ni debata dohot hati goran. Ido uban na songoni rimas ni debata tu bangsa Israel di buku panurirang Hoseaon. Pola disuruh ibana panurirang Hosea namangulu di bagasan Gog habadiahon namangulahon lomo ni rohani debata nama katahon aka uhum napatupahon hati goran alai ko tadima ulahon napatudon na tusude bangsoi diririt debata ibana ikon laho ibana mabuat sada boru-boru didok dison si babi jalang asa gabi ima tudosan tusude bangso Israel namadok rodo debata laho patuduhon holong dirohana marhite-hite hasatiaon marhite-hite hati goran berdasarkan keadilan karena dia adalah Allah cinta Allah haholongan Allah ni di paduhulun ibana tu hita ima damang dainang penghantar ni jamitat tahun ala oddo pehiahami ro mangibati huriat tahun ala ni denggad dora muluhu patido kami diri nami auma namar goar si pulo marga aruan jadi goarhu pulo margaku aruan je halak batak doa marga aruan nakpe diberek kamu song kalak barat jadi padita doa padita ni huriatta huriah KBP jalan waeng bertugas maau songon sahalak pangajari di persamian ni huriatta di STT HKBP Pematang Siantar. Jadi sesiatar dohami ro mangibati hamu tinggal di kompleks STT HKBP Pematang Siantar dohami rab dohot inata rab dohot ianak konami mulu inata ima guarna Welminawan Borusi Mamora di Bataraja wanita tercantik di dunia jala rab dohami di son murado no tadaumunai ya ibu ama wanita tercantik dangi murado tadaumunan noni jadi nak kalau lului hamu itu terida don bere memunai iya jadi di pasorakot di Batado dihami dua danak bawa hian alain waik sada nama ala tilahau kami sahali ima anak buah baju nami namar goar si Jehuda Partahi Aruan di baik goarna si Jehuda ala memang lapatan ni Jehudaon ima haholongan ni debata kekasih Tuhan kekasih Allah ala ni macai holong rohana itor hatok dijo tulab bungna ala ni gabitab ma artanami di surgoi dang be mulo ganup marningot hanguluan na sora suda ganup marningot surgo dang be hola Tuhan Yesus wingot tami alai wingot tami ma artanami di si ima si Jehuda ala ni gabilam bersemangat mahami ala dopak surgo do perdalanat tahun aido hatannya detai kan saya masih paida do musia kana porsiai mulo duk saha bilak kana tu hasonangani alani manang pina masa di bagasa nguluta di bagasa Kristus dopak hasonangan do perdalanata imana pardulu napa dua hon anak nami namar goar si Yedija Partogi Aruan di baik goar si Yedid goar hasimenehon ni Raja Salomo doi napina saha ni panurirang natan ala huhilalahami haroroni si Yedid lapatan di Yedid ima karena cinta Allah holong ni debata jadi Allah ni holong ni debata do hulilalahami nama ngapuli hami ubain na seorang musyi duk 10 tahun tilahau kami di buha baju nami jadi merumur 2 tahun 2 bulan do penwaing si Jedija Allah ni amang sahalinai horas madihita jalatong do pasatokku atik tu masihol hamu mardadalat tu hitaan mulak kamu di bulus samu siatar ba ikon pajupang do hita hubungi hamu maau mulutuk pesongon naborak lak kamuna ro tu jabu kompleks STT HKBP ba rak minum kopi pehita di siatar ala godak ni si kopi na tabu jalau do mabayar iya ala itu tu mulai kon malak pangsi do hamu ala tong do tabu pangsi di siatar ba hamu sadiri mau mabayar so ni masaotik pertinada di habis ala ni mula mahita tu hatan ni debata di baga setikion nama mes tahun hanguluan do hita
Alani tumbo hape padok ni debata naing gabe sada evaluasi doi di bagasang nguluta ruji-ruji di hita asa taboto muse paulakon parngoluta tuna sa tikosna tuna sa sitongna ido toktong tahi ni debata alani sai di hasogohon ibana do molo marpangalaho kita asing tulomo ni rohana tarlumo bima molo adong na mangandalho dirina na mardebatahon sileban ido di ibana akka parsatawiyo bolon na didok na dison perjinahan rohani tukso di halomo rohana ala debatado manopahita debatado patupa parngulwata holong ni rohana terus dipatuduhot tuhita jalan na uli na denggad do disakapi ibana di bagasang uluta ala itu tu ido hajol mahon na so sempurnai mabaik kita jot tertarik marnidat akan masa di bagasan portibion akan masa di bagasan parngoluta sigan upari gabe tu si matabain suha-suha ni ngoluta mulu adong jol mana pistar dang lo moro hata alai ko hita upistar sia di ibana mulu adong jol mana mora dang lo moro hata alai ko kita umora sia di ibana mulu adong jol mana bagak i pedang lo moro hata alai ko kita ubagak sia di ibana iko kita do na nomor sada alani gabe sipata tapar debata homma parngolwota gabe ta ida madirita gabe sentral di bagasan parngolwota gabe tupu di madebata gabi siding madebata ido naso hinalo mohon ni rohani debata alani dimula nai nunga dilehot debata na uli na denggan di bagasang nguluta alani ikon ida utama hajol maota songo jolma na spesial jolma na unik jolma yang baik yang memang Tuhan rancangkan di dalam kehidupan alani unang sape muruk debata tu hita gabe didok digati guarta iko songonom maguarmu asa ido pangalahom lapatanna asa iko patar buka umuma molo dak songono pangalahom dang boi songono guarmu alai odo ido banna di bae guarra siloru hama lo ami dang niasian na niasia kinadoho alai ala songono pangalahom dang sia-sia beho lo ahama bangsokku hiad doho alai da ala songono pangalahom dang bangsokku beho gati goarmi ala dak sarupa tu pangalahom gati goarmi ala dak songoni pangalaho na pinasahat di debata jala iko sigahongoluhonommu gati goarmi ido na naing dohonon di hatani debata tu hita ala nituk say tahari kotoma ahanak pinasahat ni debata di bagasang ngudutta taargahom mapasu-pasuna na ubal gai naong mangalehon gowarna tuhita asa disima tahanguluhon asa disima tapaburnang-burnang dirita di bagasan debata ala molo di bagasan debata dohita laho paburnako dirita ido na uli na denggan di mata ni debata alai molo dirita do natapangasahon molo sinado ngata do pangasahon molo pikirata do pangasahon daw mapangalaho si songoni sian ruas ni debata asa ido na parjolo na nidok na tuhita ido ubahin na ikop patuduon ni debata parholong rohai jala ibana do haholongani satia do ibana di holong ni rohanai alani mabuat resiko ibana barani ibana mabuat resiko sian naso somal dak somal pangalaho si songoni alai cara apapun Tuhan akan tempuh untuk memperbaiki hidupmu cara apapun akan Tuhan lakukan untuk mengubah hidupmu untuk mentransformasi hidupmu untuk menjadikan engkau sesuai dengan kehendaknya alani mulu masa gudang na masa dihita atik tung parukilon atik tung akka arsak niroha atik tung akka penderitaan atik tung akka ilu-ilu atik tung akka sahit idahota may nuwaeng siyan pabahenan intervensi ni debata laho paula kon hita muse tu ibana
paulakon hita muse tu ibana. Alani mulu murup pede bata tu hita. Dada sakap hamagowan nani sakapan na tu hita. Mulu gudang pe akka pangalaho nama baik kita menderita di bagasan nguluta. Mulu di bagasan di bata doi. Uli do musei di ujung na. Uli do musei papataron na di bagasan nguluta. Alani damang dainam. Di pangido turpukom matu hita atong. Sada pangalaho songon nanidok ni halak bataki. Sia guarna do. Sia daina do botoon guarna. Sia daina do botoon guarna. Buah pohon itu dikenal dari buahnya. Alani ido nanek batu dohon. Molo dak cocok pangalahom tungulu ha Kristenon. Na melakukan perjinahan doho dia dupan di bata. Molo dang ubuk pabahenam roham dohot dohot hati goran di debata. Ido nanidok na perjinahan rohani. Ido ubanda sa tibo di bahet debata standar ningolo ni ha Kristenon. Ala ikon asing do hita. Ikot tadi do ha Kristenon. Ay disukun aka jolmana asing ido. Ay songod dia do. Ay nga mangalakup ibana. Tu boru-boru niya dibuat boru-boru na asing. Alay didok Tuhan Yesus. Dadai pangalak kupon. Nasa namardida buru-buru. Jalah dia mengingina. Ido na mangalakup. Ay na mamuno do ibadah. Ala di do Tuhan Yesus daong. Di surat ni Apostel Paulus. Nasa namarsongo di roha. Nama kosobi dongan na. Ido pembunuh. Ala ni ikon asing do. Atong taida majo. Buasa songoni. Tung tadi pembahinan di debata tu hajol maun. Jawab na ima karena kita memang diciptakan spesial. Mulut taingot na julu rasudido bihita marningot di akka parsiajarat tadi sekolah minggu manang di tiki-tiki hari Natal rupani tiki pajojor ho kita tujulu sai di pajojor do akka berita ni panok paon. Sianari perjulu saat tu ari papituhon. Ido tahe, songon ido pesomal di hita, saya di pajojor doi, di pajojor akka panok pau. Jadi mulu taingot do berita panok pau ni, sianari perjolo sahat tu ari palimahon, ujung mangujungi panok pau di bagasa sadari, saya di surat do di bibel tai, dungi bot ma ari muse, ima ari perjolo. Alai ado raksoi di dokma, di ida debatama akan natinok panai, nunga denggan situ tu. Itu tahe denggan situ tu akan natinok pani dibatai. Denggan situ tu ari perjulu denggan, ari paduahon denggan, songoni sahat tu ari palimahon denggan di topa debata. Sahak matu ari paunopon, naik topaun nama jolma. Molo tapi kiri nian si anak kabar siajaran nak adupi, molo ngagudang model-model na denggan akan na uli yang baik, murah nama patu paun na asing. Babuatun sian akan adeng ganon babatu paum masadanai gabi om mana dumenggan atar songoni marupani jalan di batapi songoni do dipikiri ibada dimulanai saya dibering ma akan natinok panai dengganat to nek to paun nama jolma alai taboto do amang inang sian sude akan adeng gani tuk soadong nanggosada na boy memenuhi kriteria laho gabe model panopaun ni jolma. Dangadong. Hape na denggado. Jala di batado na manopa. Di batado na mabahin. Alay dangadong. Siya ka na denggani gabe model panopaun ni jolma. Alani iko perlu marapot per disurgui. Ido ubahin na itormuba ma hata panopaun. Molo siya bidu perjolo ditopade batama itorina. Alai molo di ayat 26, 27, 28 dak sahala ni debata betarida alai gabe rap nama nasida ay nga ni dok atong hita toppa majolma iko marapot nasida iko marapot hita toppa majolma dungi basa tolok manasida ulo tatoppa majolma songo dia toppauta inna marupani songo dia toppauta ninna marupani dibering ma dangadong nasuman nasida mamasi berengan
Debata tu debata masih berengan. Akka debata si tulusadai imana tapes tahun di minggu trinatison masih berengan. Duki didok nasida mah. Ita toppa majolma. Tumiru rupata. Tudos tu pangalahota. Ima jolma. Tumiru rupa ni debata. Tudos tu pangalahon ni debata. Ido ubahna di hari paonopon. Duksun hari paonopon ni. Dang dido ibana bedenggan na tinopanay. Alay gabi dido ibana ma. Sundenggan. Sungguh amat baik. Dilampaui. Alani na di Portibio dilampaui oleh keberadaan manusia. Ido ubain na songoni muru ni debata. Dung mar debata hosilebahan akabangso Israeli. Ibana do na tumibo dito pasien akan natinopanay. Hape ikumanopa gana-ganaan na sida. Ikumanopa tu natinopa. Natinopa na tumibo manopa natinopa. Swak songoni manak parguluat kasinway mo. Mabay denggado. Hepeng dinguluta. Alay gabi jod do debata. Hepeng tapar debatahon. Mabay denggado ilmu pengetahuan dinguluta. Doho teknologi. Alay gabi ido tapar debatahon. Daksongoni di rohani debata. Ikomulak dohita songon natinopanay. Nasundenggan ni laho mangarajai sude akan natinopanaon. Mabuani tu adoban ni debata. Masuk tu ari papituhon. Ido ubay na didok maradiat do debata di ari papituhon. Jala di parbadiai maari. Alani ulaon ni jolma na tinopa ni debata ima. Manguluhon sudi na tinopa. Masuk tu habadiahon ni debata. Masuk maibana tu habadiahon ni debata. Jala buhado bahenon mangulahoni. Roha ido nanaing paibaruon na. Ido ubay na didok di epistel tay naking. Dada parsunaton daging. Alay parsunaton roha. Sunat hati asa di rohami ikut debatado na maringanan, ikut debatado na mian, ikut debatado na marharajaon. Molo mamuka siani gabe di sima lohot holong ni rohai, ay debatado ha holong ani. Gabe ruar masyak kita hasadyaon. Molo tabereng istrita, tabereng suamita. Mula mahita mo siya jatuh cinta songon na parjului. Ala ido holong ni roha. Cinta. Suami doho istri dibereng maamang. Daksay diingot. Nakpe nga mubah hita. Nga mubah sude potong atta. Uju doli memang. Gudang siya kitaon akamaon. Bah. Hebat duat tong. Jago pamakena tampani daun. Mersila doho sitarukon nai. Merhilong ng ubu nai. Alin waeng buhabe bayenon. Butuhan na parjului tiki 6 pack dope nuay nga 1 pack kan ubu na pe nga mulai botak mardalap pe aledangi ikon ingotot ta odo na mamulusi akatorong ni bului lahu mga dua-duaw ikon ido ingoton niya kaina suak soni pe nang akaina molo tabereng istrita daksay berengot tabe rupani bah ruama istri kon nga matua nga berubah be tiki anak bori ibana tiki hutad dangi songo botol Coca-Cola do ibana hape nuay nga songo botol bir ina jala sotong buban yan gabi sotong gabi songo galon aqua narwana rupani kan alay dangi hajol mahon rohanai na tinopan ni debatan na sundeng gani jala pinadobuna siani do ruar hasatiaon. Molo holong ni rohani debatado na miya dihita. Ido ruar hasatiahon. Alani dang boy marpangasahon ahana ni ida ni mata. Alai ahado na pinasahat ni debata di bagasang nguluta. Ido na rumikon. Sato nga dope nahupato rangiya manginang. Alania dorak sopato ruson sukunok kuduhita. Somal do hamu mabigi jamita liling. Somal do atikan. Unang atong iturmuruk kamuan nod na ba sa halido ropa di taon iturliling marjamitan namu kapanikan. Jadi mulong nak palilikuaw marjamitan non, bangunak pala ribut tamu.
gosok kamu masih patmu na itu lantai huberek pisanon bodok kopi amen hati bodok kopi amen bodo songoni asa tapa sahak beritahu na ulion hati kan jadi ba mulu pi agak lilingau asa hado perdalanak ku pi daudu tu mulu satu kinon nong berjamita number kudo meng itu sunin lamu se rupani kan jadi sabar maju hita dah sabar bodo songoni kan iya nah alani hado tutu nani lihon ni debata tu hita asa daus ya kita ima perjinahan rohanion asa daus ya kita ima na mardebatahon portibion mardebatahon sinadongan mardebatahon na adong dihita nasa sitong na aka molo tadok aka aksesoris do sa butul nay aka na menempel di ngulut taon aksesoris doy ay boy do mu baubay boy do margati-gati boy do asing nuaeng boy do nuaeng birongo buna ari minggu naro bangasongon na agak soklat ngasongon na agak pirang buceri molo dilo isyatar bule cet sendiri nah rupanya kan nah ido moli dilo siatar naboy mu bau baduy ala lidak tu si hita laona molo adong persoalan di tonga-tonga ni rumah tangga unang itor marsak akaina ala nasubaga marawi bereng amat takon gabi ido bena so ado piga haliau lau tu mol selama di Jakarta tahun besude do gok aka ahai gimnastik aka ina sude memang ngahirak ka botol bir memang omara akana tersi sama reja bunau senaraku marupani nah alani dangi besi berengota boy do mu bayi boy do mu baalai napi nasahat ni debata sagabe guarmu napi nasahat ni debata pasu-pasu na diho ido hangolu honomu asa marhitei gabe bagak mamu sehita turuar alani separjolo ma tapature tapaias tapadenggan na dibagasani taradoti napi nasahat ni debatai tajamoton naung di pasu-pasuhon debatai itu hita hado atong napi nasahat na tu hita asabui hita mamestahon hanguluanon ima gowar asa ikut tudos hita tu napi nasahat na ay anak ni si Hosea sasitong na ikut Israel do anak ni debata ay bangsona do alai didok dangbe bahay magwarina so hinasian ay dang asibe rohakku mangiday tubusanan hay dangbe bahay magwarnilo ama naso bangsokku ay dang bangsokku dang boy be imeddo ibana au de batana dang boy di do nasida be au de batana sida ay daudo pangalaho nasian gowarna alani i damang dainam dileho matuhita gowar isi do gowarta Kristen alani pasu-pasu ni debatami dada alani gugutta alani lomoni rohatta alani hebata ubay natardok kita punguan ni halak Kristen akan nabuado tahe nabuado ka Kristen tayo dope panidangon ni porsyata bit ponggol patuluhoni rak madok majohita au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen aka nabadia alani Kristen selalu identik dengan kekudusan Kristen selalu identik dohot habadiaon molo dang badia ngoluana igati goarna molo dang diulawan hata ni debata diganti goarna molo dang uduk tu uhum dohot hati goran da pinatupan ni debata diganti goarna ido nanang dohonan ni si Hosea tu hita ido bana didok debata gati goarna molo tubu anak-anak bahay goarna loru hami bahay goarna lo ami ay dang bangsokku be ibana alanido amang inang dijo hita mulak tu habadiaw ni ido ngulu ni ha Kristenon ido halak Kristen alani kusuku majo hamu mulo adong di huriat tau rupani di tadahamu jolma burju panise denggan marsileo-leo ndak kulit dak pola lani morana nian alai se burju dom manise majalang jolma itor mekelui daunon tangi tor murhing adong do jolma murhing sejabu becuk tong mulak kan itu kan ngarwa tabarwa kan itabba muse ngarwa ibana
becuk muse roa iparwa rodoan na muse balam roa mat doktorus kan nah tas songoni mah jadi godak songoni ale bah HP odaong asik sia nih asing bah asing du burjuna panisi bah nah suarok silianon na do ganu pari ataradong baja konjo dodongan namangan mulu suboi traktir babagi dua pokokna ina mah burjuna husuk kumajoti hita dawang dainang hebat do mulu adong jol mana songoni hebat do dilalamu mulu adong jol masongoni hebat dua teh mulu oma dokon daw dak kebadi daw sama sekali tidak hebat alai bado imana normal je mulu sosongoni hamu do naso normal itu dan gimana na hebat hamu do naso normal itu imaha Kristenon memang Kristen berbeda alani mulu Kristen do hita tapar perwe homa do perbuai na perbuai di todi halabohon habasaron holong ni roha pengendalian diri itu tahe ima ai kon baru pe di guar hita Kristen ai guar na do daina mulu tadai mana dai mangga baru pe tado mangga je mulu taberen mulu na labok basar hormat porman baru pe do colma Kristen dui dangi tahe mulu daong gati guarmu ido nanai kodokonon ni si Hosea alai ido bah berkati guar nama hita sudi dah termasuk pedita ido kono muna rupani kan nah dah ido nuaing berita las niro hadi hita berita na uli di hita imah dang lomo rohani debata mago hita jala targati guarta jala targasi portibion alani hita alani ro ibana di bagasan Yesus Kristus molo si Hosea disuruh ibana mangoli mabuat boru-boru si babi jalang alai debata disolukon ibana haleaon halo ngagabolom mana pinatupan ni debata disolukon ibana haleaon debata na balgai gabi mehmet ibana gabi lea tubuh ibana di barat ni pinahan dicahi jolma dipastapi dileai ido halo ngagan bulun kola lau marhua holan asa boy dilehon tasolukon jolmanai baru gabe Kristen mahita atong ahado Kristen didok mai si ihutok Kristus alai anggo adong do lapatan na sederhana sian Kristen ima Kristus na met Kristus kecil Kristen adalah Kristus na met alanida mang dainang ido berita silas ni roha Kristus na met dohita alani tatabi ma habirang do siya mutta tadok ma ay Kristus na met doho habe tadok joto saping kiri kanan tay tajalam Kristus na met doho habe Kristus na met dohita jala ido si lehon na umarga di bagasang urta alani idi jumahita ganup marpangulaon ganup manang ahape nanaik tatabaho tungolut taon nama nabahon tukha Kristeno ni mahita mulu pengusaha na Kristen ma mulu parkarijo na Kristen ma mulu ama ama na Kristen ma nama kaholongi istrina na sotoktong diapil janji pernikahan na alesiano na ulo doho makaholongi yon di bagasat tiki marsahit tiki sehat sude itor gugudu dia lusi atay dokon na ulo duau itorin na alay ganu perdalanan ni ngolu bah ngagabi asing gabi ngalibe rumah tanggay gabi ngali tang diingok be saya dibereng ibana tu istri naon saya dibereng ibana mo setong istri ni dongan na bah alarion ni senarohana dak songono narohana ido makana hiado terjadi songoni di tonga-tonga ni rumah tangga jimulu ganup lawa mat taon tu karejo sip don lawa songoni songon nagale-gale songon naha dipataru istri nei masa tu pagar ni jabunei saya dibereng makan ale selaw marohana say bereng matu tetangga na irupani buti
kan amat tani perjabu si belai petok songoni lao tu kator rupani kan alai agak asing memang. Jadi setiap neng lawa amat tanai saping jabu nai kator tu kator. Jadi saya jomolo di umma do kening ni istri nai baru lawi bana rupani kan. Jadi saya mai bereng. Jadi romai nat tahun natar hirim do ramat tanamion guarra terdoktor roha. Jadi ido imana mato amat tanai borngin nai. Pak unak saya murhing beholau karejo. Boy lo bay nomu songon na benan ni tetanggat tai inay bana bah jadi nama tai mak ido toho do boy do bay no songoni inay mana boy do tak pola gua apa bay mas songoni na istri naon masuk nasa semangat tok suami nai jadi pagi-pagi nai tor semangat mamatong memang jadi inat tai pe nga mengerade kan nga mengerade pataru masa satu pagar nai jadi agak pipi masauti inat tau na songon na romantis na pilih-pilih min na rohana roa kan songon na pipi mana ipa badang adong mangumman na rohana darong mangumman na rohana ibu ka mamatana hape nga lawa matai mangummay na tani wariban na ido hape say diharap wariban na ay budo songon ibahin nun narupani kan na tar songon ma jadi dang boy alani ko ningoton molo ahama Kristen ingon-ingoton ikolong roha tiki marsahi tiki momo tiki kurus ikon isi sude dang boy songoni nang akainata ikon ingoton na do nawolo do majakonon gabitung kanidulim tiki marsahi tiki sehat tiki mamora tiki pogos ikon ido unang atong mulo bulat tua murhing mulo bulan muda ngamaridi ho papi dang yatong dang boy besongoni sude gano pari mulo tukpe adong nahurang ikot diparengan komunikasi na au do ho do au pai makopi na mamolo pai peda pola buhai dok kemai sona pai do kopi mo mulai namatay aku sengaja doi ikon ido konon husing aja doi dak pola pa buah-buahon ay pai matong ay sorong ilak ko kahipang manur kopi manur gula dang ikon ido konon dang adong ilak ko kahipang manur gula ba pai matong dak songoni ay husing aja do pai ti manisnya kan dari mama ikon ido do konon nah, ido parmoluan ido na Kristen alai godang do tutu hita maila burju apalagi mama ni halama takon na maila ni mana romantis makana mula usuk ko tuhamu akai nama mula mapataw dang ulo mangakon nadiga do terakhir di do akamat taw tuhamu I love you nadiga do terakhir memang ido persoalan di hita jadi ngahiatok songoni jadi disuruh makan ikon romantis do tungundang maila hita kama mabata ko romantis indah kan jadi perpunguannya ke amah disuruh berdita imat atong adong do handphone muna be adong atong WA hamu majok kay natay ba na kan ta WA manuay baik kamu may si I love you kiri po tu natay ay masa dakira ko kamu I love you ngamber 10 tahun ina jadi kiri pa laki matutu di WA matu natay I love you mami inna marwa kan jadi memang duko sai itero do memang akabalasan ne termakuling do sudah kay handphone niya mamay ba dereng me kan eto ribala sa kay natay na di taon kan di tajaha majo ahado balasna kay mo kan jahamak songon na sohya aha maksudmu itu rina kan itu rito kan baru adong musi ho majo jaha aha do SMS we amon nasala makirim doho tu sehia non itu rina kan baru adong musi padoko kan pahatok mulak asata hatai we amon inna kan jadi memang luar biasa itulah kehidupan ketika kita meletakkan hidup kita bukan dari hati dang sia roha perbagason dang sian Kristus na mga rajay rohata dang sia Kristus na mga lehong ngulu na tuhita dang sia Kristus na pasu-pasuan akan ading katuhita alay nunga sa tabay be akka songo standard ni portibion ala ni dijutur pukom mahita mulak mahita tu hajol maoni nunga dilehod debata guarna tuhita ima Kristen lapatan na si Hito Kristus lapatan na Kristus na met asa diganu perjupangata tumanang ise manang tudia manang didia ganuk mahita patad dahon Kristus na adong dingulut taon tusude humaliakta ganuk mahita marparange songo Kristus ganuk mahita marparange marroha songo Kristus ganuk mahita makanguluhon pangajarion hata ni debata songon hata ni epistel tanah di koles biduduay ido iban na dipasa tuhita sebagai petunjuk hidup baru asa ita hanguluhon di ngolutta si ganupari
Dukkoni nungga di pasahat di batape tu hita. Songon nahudokoni naking. Gabi malua do hita siya parmaraan. Malua do hita siya penderitaan. Malua do hita siya sahid. Malua do hita siya kapogoson. Ingat, hidupmu belum selesai. Di pardalanan do hita. Alani unang adong na menyimpulkan hidup na sonari. Mangolu do hita. Hidup artinya masih ada harapan, masih ada kesempatan. Alani unang tatangisi ngulut ta sinuai. Ala tahamulatehon ma, ala di luas di bata do pihita mangudu. Ila patanna di luas di bata, di lehod di bata di hita. So kata ni buku edektai, ima tiki parasian. Ala ni tiki parasian donwai. Tapi tahom matiki parasianon, tahanguluhom matiki parasianon. Anu ngatakas di boto, manang rahis, manang maol, manang kacit, manang gok ilu, dopak surgo pardalanaki. Manang ahape namasa di ngolum nuaing, dopak surgo pardalanani. Jaladang mungkin hita lilu wainon di portibion, manang ahape hamajuon, manang ahape namasa, manang masa pe akan masa na manigay parngoluan dang mungkin hita lilu. Pardalanan doon, jalanong nga di pasahat di bata dalan si dalanata. Ay di do Tuhan Yesus tu hita. Audo dalani. Saliling di baga sa Kristus dang terliluhon ni portibiok kita. Alani tahanguluhom ma. Kristus do dalan. Ibana do hanguluan. Ibana do nang hasit. Jala molo tung maol, molo tung borata ulahon, ido uban na iko saor to di perbadia tu hita. Manuturi pardalanan ni nguruta, manuturi rohata, manuturi pikirata alani jakon maibana tu bagasan ngulu. Jakon madebatasi tulusada itu bagasan nguluta. Asa di pature sude panggulmitan ni nguluta. Atong mulak mahita to aka ulahon ganuk dohot tu posisi, dohot tu keadaan, dohot tu situasi, dohot tu kondisi nak pinaradini di bata tu hita berjuang mahita patu pahon ulahon nadenggan di bagasan nguluta di bagasan hasat yaun dohot hati goran ay ibana do di bata parholongi na di bagasan hasat yaun nai. Amin. Pertanyaan mahita. Mauliate marohan nami di huali amang perdinggan basa di bata namano pahami di bagasan Yesus Kristus gabi ibaru hami tutu naung mago do hamuliaon ni rupami di hami ala di perdosaon nami alai ala ni holong ni roham dohot hasatiaummu nang mamilit hami di bagasan Yesus Kristus. Saya marulak-ulak do diajari ho hami marhiti hatami. Saya marulak-ulak do tondip di perbadiai manuturi rohanak pikiran nami. Asa unang mago hami nanggo sahalak alai asa parsidohot hami toktong di uduran ni akan abadia uduran ni akan naporsea nauk pinapungupungum marhiti-hiti huria nabadiai dokpak surgo pardalanan nami. Mau lihat ma di hualim yang perdenggan basa alani pargugui masadok hami ruasmon dipanggul miton nami si ganupari poho di pardalanan gudang dope akan namasa di bagasan nga. Jala godang dope akan namasa itu hami dang holan sia diri nami. Dohok do tahe sia duru ni diri nami nasipata ro mangarsahi hami. Alai marhiti hatamon marhapo satu homa hami. Ngarpos ni roha mahami mangalakahon sima jojak nami tuganuk perdalanan di ngulu nak pinasahat mi tu hami. Asa huulaho kami ma sude akan na pinasahat mi holan digijang ni goar na pinasahat mi tu hami. Halak Kristen hatopan ni akka nabadiai. Mau lihat ma di huali mang perdingan basa alani urupi mahuriam hakabipi mampang perabatanon gabi inganan nami manangihon hatam marsiajar dohot diajari manangihon hatami asa i toktong pergogo di hami tukok nami di dalan naladit palito nami di dalan nagulap asa unang lilu hami di bahin portibion pargugui kapangula nang mga lehod dirina laho mangula di tonga-tongan di huriamon
Deho mahai pason gogo tarlo mo bibisuk siakko. Asarap taruli hami sude akar ruas ni huriamon na pinapungupungu ni asin ni rohamon marhite mudar ni Yesus Kristus nang durus di Golgatai. Jalalas marhitei gabi habauran ni pasu-pasu hami tu sadok pertibion. Gabi parsidohot hami sude. Laho mangaradoti sude na tinopami asa toktong uli songon lomo ni rohami. Di bagasan roha mauliate. Mga sahon guari Tuhan Yesus Kristus na terpuji rap dohot ho sian mula ni mulana nuaing rodi sal liling na martangiak kami tuho. Amen. Mared de mahita sebuku edita nomor 600 ono pulusia laos tapasaha ma piliat tanapa duahon. Yesus
Hupasahat ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mitu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banoto ngaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Horas madihita, selamat hari Minggu. Horas. Di damang dainang dohor sude tahe haha anggi pinaribot, kunang majo Victor meret hita sian hudulan tadi. Alanay tangi holot tama, jalan hidaw tama angka anak kota sikola Minggu, nanaing manortor dia dopatta alani sabar mahita satokin.